Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, kita bersua lagi pada program Hayya Bina Nu'min Sa'ah. Marilah kita beriman sejenak. Puasa yang sedang kita jalani ini adalah merupakan ibadat yang sangat istimewa. Ibadat yang telah diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada orang-orang yang beriman, dan ianya adalah merupakan suatu ibadah yang akan dapat menghubungkan diri seseorang hambanya kepada Sang Khalik, yakni Allah Subhanahu wa taala. Dan ini adalah sesuai dengan apa yang telah difirmankan oleh Allah di dalam Al-Quran, yakni surah Al-Baqarah. A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Hai orang-orang yang beriman, diwajibkan atas kamu berpuasa sebagaimana yang telah diwajibkan ke atas orang-orang sebelum kamu, supaya kamu bertakwa. Puasa adalah merupakan ibadah yang sangat istimewa, ibadah yang menguatkan lagi hubungan antara kita sebagai hambanya dengan Allah Subhanahu wa taala, yang dikatakan sebagai hablum minallah. Jadi ibadah puasa ini merentasi sempadan bukan sahaja dalam bentuk ritual atau dalam aspek rohani, tapi ibadah puasa ini juga adalah ibadah yang menjangkau dari segi atau dari aspek jasmani atau fizikal. Malah lebih daripada itu, ibadah puasa ini dapat menjangkau kepada kesejahteraan sosial. Maka kalau kita teliti dan menyelami beberapa hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang ibadah puasa, kita akan dapati baginda sallallahu alaihi wasallam berpuasa dalam arti kata yang menyeluruh, iaitu dalam aspek rohani, dalam aspek jasmani, dalam aspek sosial dan sebagainya. Ini kita boleh lihat misalnya di dalam aspek rohani, baginda sallallahu alaihi wasallam mengisi puasanya dengan mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala, dan dengan pengabdian inilah ia akan mengukuhkan lagi keimanan, ia akan mengukuhkan lagi ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Malah bukan sahaja ianya dapat mengukuhkan keimanan dan ketakwaan, ianya juga akan dapat mengeratkan ikatan seorang hamba dengan penciptanya, yakni Allah Subhanahu wa taala. Maka ibadah puasa adalah ibadah yang dikatakan tadi melepasi ritual, dan malah ibadah puasa yang diajarkan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam melepasi sempadan ritual, yakni menjangkau kepada soal atau aspek sosial atau aspek kemasyarakatan. Ini kita boleh lihat bagaimana baginda sallallahu alaihi wasallam pada bulan puasa adalah orang yang sangat bermurah hati, seorang yang sangat dermawan, sangat prihatin kepada orang-orang yang miskin, yang fakir dan yang memerlukan. Jadi ibadah puasa yang dilakukan seperti yang dilakukan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam adalah ibadah yang sangat sempurna, ibadah yang sangat lengkap. Dan bukan itu sahaja, kalau kita dalami juga beberapa hadis-hadis baginda sallallahu alaihi wasallam, kita akan dapati
baginda pada bulan Ramadan ini benar-benar mendidik jiwanya, mendidik, mengawal dan mengekang nafsunya. Kerana ini adalah merupakan musuh yang utama. Nafsu yang ada pada diri kita, kalau tidak dibendung, kalau tidak dikawal, maka ianya akan boleh merosakkan kita, akan boleh membawa kita ke jalan kehancuran, ke jalan kemusnahan. Kerana jiwa yang liar, jiwa yang buas, apabila tidak dapat dijinakkan, maka ia akan semakin buas dan semakin jauh daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka dari itu, kita jadikan ibadah puasa kita ini adalah ibadah puasa yang dapat membentuk diri kita, yang dapat menjadikan kita orang-orang yang bertakwa, orang-orang yang pemurah, orang-orang yang penyayang, bukan sahaja kepada orang-orang yang berada di sekitar kita, dan juga kepada sesiapa sahaja yang kita harus sebarkan sifat rahmah, sifat kasih sayang, sifat murah hati, dan memberi sokongan, memberi bantuan kepada mereka yang memerlukan. Maka inilah cara puasa Nabi SAW yang menjadi teladan kita, agar kita mendapat puasa yang diredai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, dan juga puasa yang mencapai kepada tujuan yang utama, iaitu takwa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Takwa dalam arti kata menjaga dan memelihara perintah-perintah Allah dan menjauhi larangan-larangannya. Maka dalam ibadah puasa ini kita jaga, kita pelihara, kita jalankan ibadah puasa kita dengan sebaik-baiknya. Bukan saja kita tidak makan dan tidak minum, tapi kita menjaga lisan kita, kita menjaga panca indera kita agar tidak menyimpang daripada perbuatan-perbuatan yang keji, perbuatan-perbuatan yang sia-sia. Dan juga di dalam kita berpuasa, kita dapat berhemat dalam kita berbelanja, di mana kita dapat mengekang nafsu kita dan kita dapat mengawal nafsu kita. Kerana dalam kita berpuasa ini kadang-kadang selera kita bertambah, tapi ini semuanya perlu dikawal, perlu dibendung dengan sebaik-baiknya, sehingga nanti apabila kita selesai melaksanakan ibadah puasa, maka ibadah puasa ini menjadi junnah, kata Nabi SAW, ini menjadi perisai atau benteng bagi diri kita dalam menangkis segala perkara-perkara yang keji, perkara-perkara yang maksiat, yang tidak memberi manfaat pada kehidupan kita. Dan inilah puasa yang diajarkan, atau puasa cara Nabi SAW. Mudah-mudahan kita dapat mengikutinya, kita dapat menjadikan contoh agar dalam kehidupan kita ini diredai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, dan ibadah yang kita lakukan, yakni ibadah yang benar-benar sesuai dengan apa yang telah dicontohkan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam, dan menjadi harapan kita setiap ibadah yang kita lakukan, lebih-lebih lagi ibadah puasa. Dan kita isi ibadah puasa ini dengan bertadarus, dengan salat tarawih, dengan sedekah, dengan infak dan sebagainya. Kita mengharapkan ianya diterima oleh Allah dan menjadi bekal kita di akhirat nanti. Mudah-mudahan dengan kita prihatin dalam melakukan ibadat puasa kita sesuai dengan bimbingan dan petunjuk Nabi SAW, ianya menjadikan kita orang yang lebih bertakwa, orang yang lebih muhsin, orang yang lebih bersimpati terhadap orang-orang yang memerlukan dalam kehidupan ini, dalam arti kata iaitu dalam aspek sosial atau masyarakat. Dan inilah ibadah puasa yang diajarkan, atau cara berpuasa yang diajarkan oleh Nabi SAW, ianya merangkumi aspek kerohanian, aspek kejasmanian,
aspek kesihatan, aspek pemakanan dan juga aspek ekonomi. Mudah-mudahan ibadah puasa ini menjadikan kita orang-orang yang lebih bertakwa, orang-orang yang lebih terus melakukan kebaikan, dan menjadi harapan kita ianya bukan sahaja dalam bulan puasa dan untuk kita dapat meneruskan kehidupan kita nanti selepas bulan puasa atau Ramadan, dan ianya akan memberikan suatu kenikmatan dalam kehidupan kita untuk menuju pada kehidupan yang lebih kekal dan abadi. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menerima segala amalan kita, menerima segala ibadat kita pada bulan Ramadan ini, dan mudah-mudahan ianya diredai oleh Allah Subhanahu wa taala. Sekian, terima kasih. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Kita berjumpa pada lain kesempatan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.